Ring Angger Umanis Wuku Wiyekrama Desa Pakraman Kedonganan, ngamargiang puncak karya Atma Wedana, kalanturang antuk melaspas puspa lan murwa daksina. Karya puniki wantah program Desa Adat Kedonganan sane kamargiang satunggil tigang warsa. Manut manggala karya Nyoman Sudarta sane kasarengin antuk panyarikan Made Sumerta, karya Atma Wedana miwah Atiwa-tiwa puniki setata kamargiang ring Desa Adat Kedonganan nyabran tigang warsa. Ring puncak pamargin karya warsane mangkin, jagi kalanturang antuk nganyut sekah ring tanggal 15 Agustus, miwah nyegara gunung ring rahina Saniscara Kliwon, tanggal 18 Agustus warsa 2018. Atiwa-tiwa miwah Atma Wedana puniki wantah pinaka program saking Desa Adat Kedonganan. Pamargin upacara ngaben kamiletin antuk 157 sawa, saha majeng pamargin Atma Wedana kamiletin 97 puspa. Dudonan pamargin upacara sampun kakawitin saking tanggal 27 Juli, majalaran antuk upacara mapakidah ring tanggal 2 Agustus pinaka pucak karya Atiwa-tiwa, saha ring tanggal 12 Agustus kamargiang nganggit don bingin, saha ring tanggal 13 Agustus kamargiang upacara ngajum. Di program ngaben masa atau Atiwa-tiwa lan Atma Wedana puniki, barang tentu merupakan program rutin desa adat yang diselenggarakan 3 tahun sekali dengan jumlahnya 157 sawa. Nah, kemudian yang mengikuti Atma Wedananya berjumlah 97 puspa. Bendesa Adat Kedonganan Wayan Merten latarang, karya Atma Wedana puniki pinaka program Desa Adat Kedonganan nganutin daging prarem Desa Adat Kedonganan, mawinan patut kamargiang ngetigang warsa antuk prabeaipun amongan desa adat. Lan Ratu Pranda Adat Siwa nggih. Nah, program niki adalah program kelima sane sampun mamargi ring Desa Adat Kedonganan. Santukan program niki sampun memulai ring warsa 2006, nyabran tigang warsa niki. 2006, 2009, 2012, 2015, lan mangkin niki sane kaping lima. Tokoh masyarakat Kedonganan Gede Rai Wijaya ngajeng becik kawentenan program Atiwa-tiwa wiadin Atma Wedana sane sampun prasida margi antar labda karya. Dane ngaptiang mangda program sakadi puniki sida nglantur kawentenane kantos ring kapungkur wekas. Hal ini sangat-sangat menguntungkan, sangat membantu selaku krama Desa Adat. Kenapa demikian? Proses ini, ya, tetap merupakan suatu keharusan dan kewajiban setiap krama melaksanakan apabila ada yang bersekar atau kematian, lanjut dengan pelaksanaan yakni tiwa-tiwa. Lantur sekarang ini sudah dilanjutkan dengan yadnya Atma Wedana. Pucak karya Atma Wedana karauhin makudang-kudang angga, saha kalanturang antuk pamargin murwa daksina. Pamargin karya kapuput antuk kalih diri sulinggih, minakadi Ratu Pranda Griya Telaga Sanur miwah Ida Pranda Buddha Griya Ubud. Agus Sudiatmika.